minu ülesandeks siis täna on rääkida teile puu- ja köögivilja värskelt säilitamisest, et mõnikord tekitab see inimestes segadust, et säilitamise all mõeldakse üsna sageli moose ja kompotte, nii et kui keegi täna ootab siin seda, siis ta peab pettuma, et töötan aianduse osakonnas Maaülikoolis ja meie ampluaa siis lõpeb seal, kus aiasaadus on veel värske, ehk siis tegeleme me ikkagi elusate aiasaaduste säilitamisega, et sellest hetkest, kui me hakkame neid konserveerima, et see on selline Tehnikaülikooli rida. Niisiis, kõigepealt aiasaaduste säilivust mõjutavatest teguritest paari sõnaga. Tegelikult algab kõik liigist ja sordist, et need, kes on juba kogemustega aiapidajad, ma arvan, et siin on neid päris palju, need teavad, et näiteks kibedamaitselised sibulad säilivad oluliselt kauem kui mahedamaitselised sibulad. Meie oma Peipsi-äärne näiteks säilib päris ilma probleemideta varakevadeni, aga uuemad punasekoorelised ja valgekoorelised sordid kipuvad siin jõulude ajal juba riknema hakkama. Siis tegelikult mõjutab väga palju aiasaaduste säilivust ka kasvatamine, kasvatustingimused, aga nendest me täna rääkida ei jõua. Räägime natuke koristusküpsusest, koristamisest ja säilitamisest, säilituskeskkonnast. No, koristamisest kõigepealt nii palju, et see on väga oluline selles mõttes, et kui me teeme vigu koristamisel, siis meil ei ole võimalik seda hiljem teha heaks enam siis, kui me aiasaadust säilitame. Ja esimene ja väga oluline nõue on see, et tuleb vältida mehaanilisi vigastusi. See on mõnevõrra naljakas pilt, aga tänapäeval on see tegelikult väga asjakohane, sellepärast et mul on olnud mitmeid juhuseid, kus ma pean tudengitele lugema sõnu peale, et kui meil on aedmaasika või aedvaarika katse korjamine, siis me selliste keelküüntega sinna lihtsalt tulla ei tohi, sest me vigastame vilju ja me ei saa teha säilituskatset, kui igal marjal on küünejälg peal. Nii et alates siis sellistest asjadest. No, muidugi põhilised mehaanilised vigastused, mis on just põrutused, igasugused kriimustused ja muljumised. Et see siin on küll masinast, ma kujutan ette, et teie oma asju masinaga korista oma vilju, aga et ka masinatele on välja mõeldud leevendid selleks, et vähegi hoida ära seda põrutust, et näiteks on kapsakombain, see kogub siis need kapsad siia kotikesse ja siin on leevendid, kus see kapsas siis peaks tulema niimoodi tasa välja, et ka masinatel on juba mõeldud selle peale, et mingi vili, mida me tahame säilitama hakata, ei tohi kunagi kukkuda kuskil põnts. Et nagu õunakasvatajad ütlevad, et näiteks õuna peab korjama niimoodi, et nagu see oleks kanamuna. Et nii õrnasti peab panema teda siis ämbrisse või kasti. Nii et pikaajaliseks säilitamiseks alati tuleks koristada aedviljad väga hoolikalt käsitsi. Ja mida ka üsna sageli tegelikult, eriti nooremad inimesed ei tea, et tegelikult on olemas teatud töövõtted, millega tuleb vilju koristada, näiteks õunte koristamisel. Kõik mõtlevad, et mis mõttes ma ei oska õuna korjata. Loomulikult ma oskan õuna korjata, aga tegelikult minnakse vahel, kui on õuna kobaras, võetakse üks õun üle, kobarast kukuvad maha, see on üks viga, mida tehakse, et tegelikult kui on õuna kobar, siis tuleb läheneda ilusti alt ja võtta kõik korraga. Ja teine asi on see, et tegelikult ei tohi õunale üldse läheneda niimoodi, et õuna ei tohi tirida, ei tohi haarata, vaid õuna korjamiseks on siis selline liigutus, ma ise tantsin flamenkot, siis hispaanlastel on selle kohta, selle välise käeringi kohta on ütlemine, et see on õuna korjamise liigutus. Ja see ongi tegelikult see, et ma võtan selle õuna ja ma painutan ta lahti või murran ta lahti siis selle oksa küljest, sellest kohast, siis, kus see viljavarras kinnitub oksale. Seal on tal ka selline korgistunud kiht ja sealt tuleb ilusti koos viljavarrega lahti, sest ilma viljavarreta korjatud õun jälle ei säili. Muidugi kõik sõltub ka sordist,
lihtsalt huvi pärast ma pildistasin puualt korjatud Kraameri tuviõuna ja puualt korjatud sügisjoonikut. Ikkagi näete, kui plekiline on näiteks Kraameri tuviõun ja kuidas sügisjoonik, mis on puualt korjatud, näeb välja nagu polekski midagi, et kindlasti muidugi säilimise koha pealt, et puualt ei korjatagi kunagi säilitusõuna, aga põhimõtteliselt lihtsalt on sordid väga erinevad selle koha pealt. Aedmaasikaga siis samamoodi, et aedmaasikat tegelikult kui korjatakse, siis ei haarata viljast, vaid teda peaks näpistama ära selle viljavaare küljest, muidugi kui korjamine on korjatama palju ja päevade kaupa ja kiiresti, siis lõppkokkuvõttes ikka kõik korjavad nii, kuidas parasjagu juhtub, aga põhireegel on siis see, et tupplehed peavad ikkagi maasikale külge jääma, kui me tahame seda maasikat natukenegi hoida, kas või järgmise päevani näiteks külgkapis või. Et tupplehti ei tohiks kindlasti ära võtta, sest see tekitab maasikale suure vigastuse ja ainevahetus kohe kiireneb ja maasikas ei säili. Üks näide veel võib-olla küüslaugu kohta, et eelmisel aastal käisime Soomes ühe mahekasvataja juures, kes rääkis meile kurva loo, kuidas temal ühel aastal riknes väga palju, suur osa saagist lihtsalt sellepärast, et inimesed oskamatult lõikasid ära küüslaugu juuri. Et see ei ilmnenud kohe, aga natukese aja pärast, paari kuu pärast hakkasid tekkima pruunid plekid siis siia küüslaugu alumisele küljele, sellepärast, et juured olid lõigatud liiga lähedalt ja kääridega oli siis muljutud seda küüslaugu kanda. Ja tema siis väitis, et kõige paremad üldse küüslaugu jaoks, küüslaugu juurte lõikamiseks on viskasti kalakäärid. Et need olevat sellised kerged, ergonoomilised ja nendega on võimalik niimoodi ilusti täpselt lõigata, et nad ei mulju seda küüslaugu ja neid on nagu käes hästi hea hoida. Ja pigem siis tõesti lõigata, see kehtib igasuguste lehetüügaste ja juurte lõikamise kohta, et pigem siis kaugemalt, mitte lähemalt, sest ikkagi võimalus on vigastada seda säilitatavat köögivilja muidu. Koristusaeg, selle kohta kehtib üldreegel, et tegelikult mida erinevam temperatuur säilitustemperatuurist, seda halvem, ehk siis kuna enamiku aedviljade säilitamiseks on sobilik madal temperatuur, siis mida madalam on see temperatuur koristuse hetkel, seda parem, ehk siis võimalusel tuleks koristada kas hommikul või õhtupoole, aga mitte keskpäeval, mitte suure päikse käes. Muidugi seda praktikas alati meil ei õnnestu teha, meil on võib-olla üks vaba päev, kus me peame kõik oma aedvilja üles võtma ja muidugi me ei taha seda teha vihmaga ja vihmaga seda ei tohikski teha. Et kust me ikka võtame selle vaba päeva, kus parasjagu ei saja vihma, ei paista päike, on selline jahe ja tuulevaikne, et Eestis ei ole neid ilmu meil väga valida. Aga ideaalis võiks see olla niimoodi, et mitte siis ka väga suure päiksega, ma jõuan hiljem, kui me räägime erinevatest kultuuridest selleni ka, et milliste kultuuride puhul see eriti oluline. Selline graafik siin lihtsalt, et mida kõrgem on õhutemperatuur, seda kiiremini aedviljad hingavad, ehk nende ainevahetus on kiirem, seda kiiremini nad vananevad ja seda lühem on säilivusaeg. Selline elementaarne tõde jälle, mis tundub nagu väga lihtne, aga mille vastu ikkagi eksitakse ka suurtes ettevõtetes, et kõik koristatud aiasaadused tuleks võimalikult kiiresti tõsta kuhugi varju. Et isegi kui meil on see päiksepaisteline ilm, siis me võtame selle ühe kasti ära ja me tõstame ta kuhugi varju. No kas või, kui meil on seal auto või kas või tõstame autovarju päikse eest ära või kuskile niimoodi, et otse see päike talle peale ei paistaks, sest tegelikult see kuivatab väga kiiresti, tõstab temperatuuri. Et näiteks kurkide puhul on see eriti halb. Et ma usun, et teie olete kõik hapendanud kurke ja kõik teavad, mis juhtub kurgiga, kui teda korralikult maha ei jahuta. Et tegelikult sellise hea krõmpsuva hapukurgi või marineeritud kurgi saame me siis, kui me jahutame selle kurgi enne korralikult maha. Näiteks hoiame natuke aega jääkülmas vees. Seda vett võib ka vahetada.
et kurk on kindlasti vaja maha jahutada enne, kui teda ka hoidistada, nagu siin parasjagu tehakse. Eesti tootjad on väga nutikad olnud, et see on muidugi suuremate mastaapide korral kasutusel, aga ikkagi huvitav vaadata, et selline lava on ehitatud, kus on peal siis niisugused nagu triikimisauad, inimesed on seal peal kõhuli ja niimoodi korjatakse maasikat. Mille poolest on see hea, on see, et tegelikult see lava on siis kaetud niisuguse valgust peegeldava materjaliga. Ta on kahelt poolt otstest lahti, tuul seal tõmbab, et tegelikult sellise maasika korjamise juures nii inimesed on varjus kui ka marjad on varjus, et see on mugav mõlemale. Selline päris hea maasika korjamise süsteem on kasutusel siinsamas Nõo lähedal Maarjase talus. Et säilitamistingimuste juures on kõige olulisem kindlasti õige temperatuur. Et sellest sõltub väga palju. Tänapäeval on väga palju peeneid säilitustehnoloogiaid nagu kontrollitud ja modifitseeritud atmosfääri ja kasutatakse erinevaid säilitusaineid ja säilitusvahasid ja kõik neist ei ole sugugi halvad tegelikult, osad on neid täiesti looduslikud vahad, täiesti söödavad, ei ole inimesele üldse halvad, nii et see on ka natukene selline müüt, et kõik säilitusained on kole halvad. Tegelikult see päris nii ei ole, aga kõige sellega mängimine tasub ära siis, kui meil on paigas kõigepealt temperatuur ja õhuniiskus. Ja mis see temperatuur on, ma vahel küsin tudengite käest, siis tavaliselt ma saan vastuseks, et mis temperatuuri peaks säilitama porgandit või kapsast, siis pakutakse mulle 5 kraadi, 10 kraadi, et mitte kunagi tegelikult ei pakuta 0. Aga nii palju, kui lugeda kirjandust, siis teoreetiliselt peaks kõige parem säilitustemperatuur meil peamistel köögiviljadel olema 0 kraadi. Praktikas seda kunagi ei rakendata sel lihtsal põhjusel, et meil on hirm need ära külmatada. Sest tegelikkuses, ütleme, kui tootjad kasutavad jahutusseadmeid, siis jahutusseadmete see täpsus ei ole nii suur, et kui me seadistame ta 0 kraadi peale, siis ta kõigub +/–2 ja kui ta kõigub -2, siis on meil külmunud kaalikad, nii et seda ei rakendata. Tavaliselt jahutusseadmed seadistataksegi 2 kraadi peale, mõnikord ka 4 kraadi peale. Ja kui me räägime sellisest tavakeldrist, kui meil on korralik kelder, siis ütleme, praegu on seal keldris võib-olla 6-4 kraadi. Aga talvel ongi tavaliselt +2 kraadi, üsna tavaline asi keldris. Nii et kelder on hea. Kui meil keldrit ei ole, siis rõdu või garaaž, sõltub täpselt sellest, mis meil õues on, eks ju, et kui meil on väga soe sügis, pikalt soe, siis see temperatuur on natukene liiga kõrge tegelikult nende viljade jaoks. Aga ega meil midagi väga valida ka ei ole, nii et selles mõttes nii madal, kui on võimalik. Nüüd on teatud erandid. Paprika, kurk ja tomat on pärit meil soojadest maadest, kurk Indiast ja paprika, tomat siis Lõuna-Ameerikast. Ja need viljad ei taha saada säilitustemperatuuri alla +7 kraadi tegelikult. Mis tähendab seda, et ka väga paljud külmkapid on liiga külmad nende jaoks. Ja inimesed teevad seda viga massiliselt, et ostavad ka poest paprikat, kurki ja tomatit ja panevad need külmkappi. Mõnda aega juhtubki nendega mitte midagi, aga kui nad on seal pikemat aega, siis võib-olla on kellelgi tulnud ette seda, et te lõikate kurgi katki, ta on seest klaasjas, läbipaistev. Et see on üks siis niisugune jaheda temperatuuri kahjustus, see ei ole külmumine, sest külmumisel tekivad jääkristallid, et siis on aru saada, et vili on jäätunud. Aga see on jaheda temperatuuri kahjustus. Nendel viljadel tekivad füsioloogilised häired, siis ainevahetushäired, kui neil on liiga jahe. Ja tomatiga ilmselt te olete seda märganud ka kasvuhoones, et praegusel sügisel ajal me koristame tavaliselt tomatid ära, sellepärast et nad ei valmi enam. Aga
paljud neist ei valmi ka siis, kui me tõstame nad tuppa, lähevad koledaks, tulevad mustad laigud peale. Et see on samamoodi. Neil on olnud liiga jahe ja nad sellepärast enam ei valmi. Kui nad korjate ära soojal ajal selliste helerohelistena või heleoranžidena, siis nad küpsevad järgi. Aga kui nad on olnud juba liiga külm, siis nad enam normaalselt järgi ei valmi. Tegelikult saab neid punaseks, aga mõtlen, et ideaalne oleks nad ära korjata siis, kui temperatuur oleks kuskil 10 kraadi, mitte alla selle. Et kui väljas on juba öökülmad olnud ja öösel on võib-olla kasvuhoones olnud ka juba mingisugune, see võib olla võib-olla +2-3 või midagi sellist, et siis ta saab selle kahjustuse ja siis ta kipub, ta läheb punaseks, aga ta on laiguline, ta on vesine ja kõva. Et ta ei saavuta seda normaalset tarbimisküpsust. Et muidu iseenesest tomatini me jõuame ka, et tomatid suures osas maailmas korjatakse rohelistena. Alati on parem korjata punasena, aga vahel on vaja korjata rohelisena ja küpsetatakse järgi. Siis suhteline õhuniiskus. Järgmine asi, mida on võib-olla veelgi raskem saavutada. Selles mõttes, et enamik vilju tahab meil kõrget õhuniiskust. Keskküttega korteris on sageli õhuniiskus ainult 30%. See on ka inimese jaoks väga vähe. Inimestele öeldakse, et 40-60 on hea. Aga aedviljade jaoks, enamiku jaoks on see ka väga madal õhuniiskust. Nad tahavad saada kuskil 90, üle 90. Ja sellist õhuniiskust saavutada on palju keerulisem kui madalat õhutemperatuuri, sest ma võin ju leida mingi garaaži või rõdu ja kui väljas läheb jahedaks, siis temperatuur läheb alla. Aga põhiline häda, kui inimestel ei ole keldrit, on see, et viljad kuivavad tegelikult. Võib-olla on keegi proovinud õunu säilitada näiteks. Et õunad mitte ei rikne, nad ei lähe mädanema, kui neid hoida näiteks pikemalt garaažis või rõdul, vaid nad lihtsalt kuivavad ära, sest õhuniiskus on liiga madal. Ainuke, mis siis tahavad meil väiksemat õhuniiskust, ehk siis kuiva õhku on siis küüslauk ja sibul. Ja mõnevõrra siis ka kõrvits. Talveks säilitatud kõrvitsis. No liiga kõrge õhuniiskuse probleemi on meil harva, kui meil ei ole spetsiaalseid keldreid ja hoidleid. Selline probleem võib tekkida siis, kui me hoiame asju kilekotis. Ja mahetootjatega nii palju, kui olen siin Eestis rääkinud, siis tegelikult mida nad soovitavad söögipeedile ja porgandile on suhkrukott. Sest suhkrukotil on ta nagu põimitud, eks ju. Et ta on ikkagi laseb õhku läbi natukene, aga samas ta hoiab seda niiskust. Ja porgandi puhul muidugi see vana meetod, et puhta niiske liiva sees, turba sees, saepuru sees, see hoiab ka niiskust. Aga päris kinnises kilekotis võib tekkida küll selline pilt, et õhuniiskus läheb peaaegu 100 ja siis hakkab tekkima kasvamine. Tekivad juured ja hakkavad kasvama ka peal. Natuke peab rääkima ka etüleinist. Et etülein on siis niisugune taimehormoon ehk gaas, mida taimed ise eritavad ja mida on vaja viljade küpsemiseks. Aga kui see vili on juba küps, siis etüleen põhjustab üleküpsemist. Etüleen on ka see gaas, või see hormoon, mille mõjul lehed meil sügisel langevad. Et teda on kindlasti taimele vaja, aga inimene peaks olema nii tark, et ta teaks, millisel juhul seda etüleeni eemal hoida ja millisel juhul teda ära kasutada. Ja seda saab viljade kombineerimisega, koos hoidmisega teha. Sellepärast, et on teatud viljad, mis eritavad hästi palju etüleeni. On teatud viljad, mis on etüleeni suhtes hästi tundlikud. Ja hästi palju etüleeni eritavad meil õunad, kõrvitsad, melonid, tomatid ja banaanid. Ja poodides meil näiteks kasutatakse seda, et küpsetatakse banaane õuntega. Ma ei tea, kas müüjad teavad ise, mida nad teevad sisuliselt, kas nad teavad, et see on etüleen. Aga banaane küpsetatakse õuntega ja kellel siin tomatid ei valmi, siis proovige ka, pange õuntega kokku. Äkki valmivad paremini.
teoorias peaks toimima. Ja poodides jah, nad teevad seda, et kui tuleb partii banaane, mis on liiga rohelised, siis pannakse need kokku õuntega ja küpsevad kohe kiiremini. Nii, no etüleeni eritavad väga palju ka igasugused mädanevad ja hallitavad taimeosad, mis tähendab seda, et nii ehk naa me peaksime sorteerima oma hoiukohas vilju ja kuna väga palju ka seenhaigused levivad kontaktsena, ehk siis nad moodustavad selliseid suuri pesasid, siis nii ehk nii me peaksime sorteerima, aga see on veel üks põhjus, miks haiged viljad tuleks kiiresti tervetest eraldada, et nad hakkavad väga kiiresti produtseerima etüleeni ja see küpsetab teised viljad üle, nad vananevad liiga kiiresti. Välistest allikatest, et suitsuga ikkagi ei tohi minna ligi aedviljadele, et kõik ilmselt teavad, et tomati puhul peab suitsetajad kõik kaugele hoidma, isegi inimene, kes ei lähe suitsuga kasvuhoonasse, aga kes on pidev suitsetaja, nende riietega võib saada siis selle tubakamosaiikviiruse, võib saada sealt tomat. Nii et suitsetajad tuleb tomatitest kaugele hoida, tomati kasvuhoonest, aga ka viljade küpsemise mõttes ei tohiks siis suitsuga sinna ligi minna. Ja kõik majapidamisgaasil töötavad küttekehad ka eritavad etüleeni. Nüüd viljad, kes on tundlikud, on teatud seaduspärad, näiteks kõik rohelised viljad on etüleeni tundlikud, sest etüleen põhjustab klorofülli lõhustumist, ehk siis seda rohelise pigmendi lõhustumist, mille toimel siis lähevad meil puuviljad ja köögiviljad kollaseks. Et kui õun läheb meil rohelisest kollaseks, siis meil ei ole selle vastu midagi. Aga kui kurk läheb meil rohelisest kollaseks, siis selle vastu meil juba üht-teist on. Aga samamoodi siis brokkoli näiteks, me ei taha, et brokkoli läheb kollaseks. Ja kollast brokkolit on meil poodides väga sageli näha. Et brokkoli tuleb siis ka eemal hoida igasugustest etüleeni allikatest. Samamoodi Hiina kapsas ja ka peakapsas. Ja üks siis mitterohelistest viljadest porgand. Porgand läheb etüleeni toimel kibedaks ja pidi minema nii kibedaks, et lehm ka ei söö, nagu kunagi keegi ütles. Mis tähendab seda, et tegelikult kui me säilitame vilju koos, no meil on väike ruum ja me tahame panna sinna oma porgandid ja oma õunad ja oma tomatid ja oma brokkolid, siis me peame mõtlema selle peale, et meil on mingi õhuvahetus või me õhutame seda ruumi, teeme uksi lahti vahepeal, aknaid lahti. See tekib just selline etüleeni kontsentreerumine siis, kui meil on pikka aega suletud ruum. Et ega nad nii palju ka seda ei erita, et koheselt nagu mitte tundidega midagi toimuks, aga pikka aega suletud ruumis ei tohiks siis koos hoida näiteks porgandit ja õuna, sest porgandid lähevad kibedaks. See korrased lugukas tegema alistama või selline võivad? No kui ta on lihtsalt üle valminud natukene selline suur, siis saab kasutada salatiteks, meie oleme kodus seda teinud mädaroikaga. Aga kui ta on ikka päris kole ja päris kollane, siis läheb komposti. Et mis see ikka on. Siin on lihtsalt mõned pildid sellest etüleeni kahjustusest, kes on erineva kontsentratsiooniga etüleen on siis teinud peterselli kollaseks. Näiteks jääkapsal tekivad niisugused roostelaigud, seda öeldakse, et see on ka etüleeni kahjustus. Tomatite küpsetamiseks võiks proovida kasutada ja tegelikult selle vastu tunnevad huvi ka tootjad, kellel ei lähe tomat sügisel enam punaseks. Et võib-olla saaks neid küpsetada etüleeniga ja mina olen näinud seda kunagi Poolas, et on tomatipõld, selles mõttes, et Poolas on tõesti tomat kasvab avamaal ja nad teevad sellest ketsupit ja nad koristavad kõik selle põllu korraga ära ja minule oli täiesti arusaamatud, kuidas seda saab teha, sest tomat teatavasti ei valmi kõik korraga. Tomat valmib üks ja teine ja kolmas ja ühed on alles väiksed ja rohelised, et kuidas see võimalik on, et nad selle kõik ära koristavad kombainiga. Aga nemad teevadki seda, nad töötlevad terve selle põllu etüleeniga, see on selline pritsimisvedelik, kust see siis vabaneb. Ja kõik tomatid lähevadki korraga punaseks ja kõik koristataksegi korraga ära ja tehakse ketsupiks.
ja iseenesest võib ka tunduda, et on kemikaal, see ETF on see preparaat, millega nad seda töötavad, aga tegelikult on ta taimehormoon, ta ongi loodusest pärit ja teda kasutab ka loodus viljade küpsetamiseks. Nii et päris mürk see ei ole. See kemikaalide teema on suhteliselt keeruline ja ma olen ka selle teemal loengut pidanud ja uurinud neid pestitsiidijääke ja asju, aga tegelikult on see selline kahe otsaga asi selles mõttes, et üks teema, millest hästi vähe räägitakse Eestis, on mükotoksiinid. Et need on seenhaiguste poolt produtseeritud mürgid. Ja kui me ikkagi mitte midagi ei tõrju seal põllu peal, siis tavaliselt on meil seenhaigusi rohkem. Kui meil on väike koduaed, see ei ole probleem, mina ka ei pritsi oma koduaias mitte midagi põhimõtteliselt. Aga kui on ikkagi põllutäiet vilja ja see on üleni hall, üleni mingisugust hallitusseen täis ja see ära koristatakse, siis seal see mükotoksiin võib olla see kontsentratsioon päris suur ja see on tugev kantserogeen, see on väga tugev kantserogeen. Nii et tegelikult mingi otsa pealt võime me tegelikult teha endale palju rohkem kahju sellega, et me ei pritsi. Et päris üheselt see niimoodi ei ole, et Heino Lõiveke Sakust on uurinud mükotoksiine teraviljadest, tema artikleid selle kohta võib ka lugeda. Et aedviljades on üldiselt uuritud neid vähe, aga üks mükotoksiin, mis tekib aedviljades, on õuntes, mädanenud õuntes tekib patuliin. Ja patuliin on ka selline mükotoksiin, mis ei lagune isegi pastöriseerimisel, nii et ta on õunamahlas ka täiesti olemas, kui me teda kuumutame. Ainuke, kus ta laguneb, on kääritamisel, kui me teeme veini. Nii et mädanenud õunu ei tohiks süüa, vanaemad ei tohiks lõikuda lapselastele mädanenud kohti õunast välja ja anda seda õuna lapselapsele, sellepärast et selles õunas võib olla mükotoksiin. Et parem on mädanenud õunu mitte süüa. Kultuuridest eraldi. Õunad. Et õuntest on väga raske rääkida õunte säilitamisest selles mõttes, et tegelikult peaks rääkima igast sortist eraldi. Aga õunte puhul on hästi oluline koristusaeg, jälle õige koristusaeg. Ja kuna see õige koristusaeg on, seda on väga raske öelda tegelikult. Selles mõttes, et mujal maailmas on selleks teatud test olemas, jooditest, õun lõigatakse pooleks, sinna peale pritsitakse joodi tärklis, mis on õunas muutub siniseks ja selle pildi järgi vaadatakse, kas õun on küps või ei ole. Aga Eestis teevad seda kõik tunde järgi, ehk siis seemnete värvuse järgi ja varisemise järgi. Muidugi, kui õunad juba varisevad, siis on nagu viimane minut koristada, aga ei saa ka öelda mingit kindlat kuupäeva, sest näiteks sellel aastal küpsesid õunad palju hiljem kui tavaliselt. Et kui on vihmased ja külmad ilmad, siis et see on selline tundeküsimus ikkagi väga palju. Et on ka tootjate hulgas on väga erinevad arvamused. On inimesed, kes ütlevad, et oi, et Liivi kuldrenett tuleb koristada võimalikult vara, et muidu ta ei seisa. Eesti suur lemmikõun, aga Halika talu näiteks Räpinast, kes on tõesti väga, väga eeskujulikud õunakasvatajad ja kõik ise läbi proovinud, nemad ütlevad jälle, et hästi säilib kuldrenett, mis on korralikult värvunud, mis on juba täitsa kollane, põhimõtteliselt juba täitsa tarbimisküps, nemad korjavad ära sellise. Nii, mehaaniliste vigastuste vältimisest me juba rääkisime, nad lihtsalt tõin teile selle pildi, kuidas käib suurtes õuna sorteerimistehastes praegu, et õunad lastakse vee sisse ja kogu transport käib veega. Õun on kergem kui vesi, jääb siia peale ja niimoodi need õunad ujuvad nagu basseinis, suured sorteerimisliinid, kõik on vees. Selleks, et isegi ei veeretataks neid, varem olid pehmed harjakesed, mis neid edasi veeretasid, aga praegu siis kasutatakse seda veestransporti. Ja pakendid, eks ju, kvaliteetõunad pakendatakse kõik ühekaupa, kõigil on eraldi pesa, et nad ei võtaks üksteisega kokku, ei muljuks, ei vajutaks. Õunte säilitamise koha pealt ikka see sama jutt, et võimalikult madal temperatuur ja kõrge õhuniiskus. Aga
õunte puhul, osade sortide puhul on ka väga oluline hea ventilatsioon. Näiteks talvenauding on üks selline sort, mida ilmselt väga paljud on näinud turul, mis juhtub talvenaudinguga. Selline pruunide raikudega talvenauding. Talvenaudingul on füsioloogiline häire, et tal koor läheb pruuniks. Ta on sees täiesti korralik, aga koor läheb pruuniks ja see on raudselt gaasivahetuse probleem. Sinna koguneb koore ümber, kas siis on see etüleen või CO2, keegi ei tea päris täpselt. Aga põhimõtteliselt me oleme neid katseid aastaid teinud ja kui mul on väike kast, 10-kilone kast, siis talvenauding ei pruunistu. Kui mul on juba 20-kilone kast, juba selline kast, siis ta läheb pruuniks. Ja kui mul on suur konteiner, nagu on suurtes hoidlates, siis ta läheb eriti pruuniks. Ja ta läheb pruuniks tavaliselt siis, kui ta tuuakse hoidlast sooja. Aga see rikub absoluutselt ära kaubandusliku välimuse, see on üks asi. Ja teine asi on see, et see koore pruunistumise kõul läheb ikkagi pärast ka kiiresti mädanema, kuigi ta alguses on sees täiesti korralik ja ta on täiesti kõva, ta ei ole üldse mitte mäd. Nii et mõnede sortide puhul hea ventilatsioon. Teiste sortide puhul jälle on probleemiks kiire kuivamine, et õhukese koorega näiteks seesama liivi kuldne nekk kipub ära kuivama. Ja siis me proovisime ühel aastal säilitada kilekottides, panime kastiga kilekotti, aga need olid nüüd tavaaiast pärit õunad, ehk siis nad mingil määral olid taimekaitsevahendid ikkagi näinud. Ja nende õunte puhul see töötas tõesti väga hästi selles mõttes, et õunad ei kuivanud ja nad olid väga ilusad veel jaanuarikuus. See, mis oli tavaliselt kastis, see oli täiesti kortsus juba. Aga siis me ühel aastal tegime seda maheaiast pärit kuldranetiga ja see ei säilinud kilekotis üldse. See mädanes täiesti ära. Et see tähendab ikkagi tegelikult seda, et see seeneeoste pool maheaias on ikkagi oluliselt suurem ja ilmselt see kõrge õhuniiskus seal kilekotis lõi väga soodsad tingimused ka nende seeneeoste arenguks, nii et kui ma selle kilekoti avasin, siis sealt polnud midagi võtta. Aga tavaaiast pärit liivikuldrenet väga hästi säilis. Nii et jälle vahe. Jälle peab teadma. Aga ma arvan, et liivikuldrenetile väga hästi aitaks see tõesti, kui kasti peale tõmmata näiteks, toidukile läheb võib-olla kalliks, aga mingisugune kile või mingi asi, mis takistab saurumist. Kasti küljed võiks lahti olla, mingi õhuvahetus võiks toimuda, aga peaks piirama seda aurumist, sest ta on väga õhkuse koorega, ta kuivab, see on tema põhiline häda tegelikult, muidu nagu võiks teda säilitada kauemgi, aga ta kuivab ära. Ja mõned head säilimusega sordid võib-olla, mis on tõesti nagu väga hästi säilinud meil katsetes. Sinap Orlovski on muidugi selline sort, mis esimene poolaasta ehk jõuluni on selline roheline ja maitseb ka nagu näriks muru enam-vähem, aga läheb ilusti kollaseks näiteks maikuuks ja väga hästi kõlbab süüa. Ja Antei on üks Valgevene sort, mida ka üldiselt inimesed ei tunne ja mitte keegi ei ole mitte kunagi uskunud, kui ma märtsikuus viin neile selle õuna, et see on Eestis kasvatatud ja täiesti Eestis säilitatud ja ei ole üleüldsegi pritsitud mitte mingisugust eriliste säilitusainetetega, aga ta ongi märtsis selline ilus, täiesti mahlane, punane, magus. Inimesed ei usu, aga see on täiesti võimalik, sest sellel õunal on loomulik vahapiht. Mõned lapsed vahel ei armasta teda, sest tal on üsna paks koor, aga see paks koor kaitseb teda aurumise eest. Ja ta ei kuiva ja tõesti märtsikuus on ta veel väga hea. Soojad soovitan, kes tahab talveõuna endale head. Sellise magus hapu maitsega on ta, et kes tahab väga magusat õuna, siis väga magust ei ole. Aga ta ei ole ka väga hapu. Tegelikult, kui ilmad lähevad jahedaks, siis saavad ka need viljad aru, et talv hakkab tulema ja nad hakkavad koguma endasse suhkrut, nii et tegelikult maitse läheb paremaks nii porgandil kui kapsal, kui teda mitte väga vara ära koristada. Muidugi teinekord tuleb lumigi peale ja tegelikult siis kapsa puhul
kuna säilitustemperatuuri öeldakse, et mõnikord soovitatakse isegi -0,5, siis säilituskapsast võib üsna hilja koristada, aga vahel juhtub, et see külm saab ta ikka ära näpistada, et külmakahjustus siis on kuskil -1 kraadi juures tekib ikkagi kapsal selline õrn külmakahjustus, siis soovitatakse lasta sellel kapsal nii-öelda ja porgandil samamoodi, kui see peaks juhtuma, peaks laskma tal põllu peal nagu üles sulada, et tekib, kui on järgmine soe ilm, et mitte võtta teda sealt külmunult ära, et siis tekitab väga palju vigastusi. Ja külmunud kapsapäid siis, või neid, mis üles sulavad, neid saab tarvitada, aga säilivust see muidugi mõjutab halvasti, selles mõttes, et nad ikkagi ei säili, kui nad on külma poolt näpistatud. Kapsa suur häda on kallitus ja see kipub tekkima pigem siis, kui õhuniiskus on kõrge ja temperatuur on ka kõrge. Ehk siis, kui meil ei ole võtta sellist väga madala temperatuuriga keldrit, siis pigem võib ka see õhuniiskus olla seal madalam, et me ei pea hakkama sellepärast ekstra pingutama. Vanemates õunahoidlates näiteks on vahel kasutatud seda, et lastakse hoidla põrandale vesi selleks, et tõsta õhuniiskust, kui ei ole võimalik teistmoodi. Tänapäeval muidugi käib see õhk läbi jahutusseadme, läbi vee ja kõik see õhk on juba niiskusega rikastatud, aga vanasti tehti seda ja ühe külje pealt, kui hoidla ei ole korralikult desinfitseeritud, siis seal vees võivad ka hakata levima seenhaigused, aga õhuniiskuse tõstmiseks seda on kasutatud. Ja kapsas on ka etüleeni tundlik, kapsas läheb siis kollaseks etüleeni mõjul, nii et kapsa hoiuruumi peaks ka aeg-ajalt õhutama. Et päris nii ei ole, uude kaupa sinna keegi sisse ei astu. Porgandi puhul, et kui enne oli juttu sellest, et mõnede viljade puhul on eriti oluline, et seda ei koristataks päikeselise ilmaga, siis porgandite häda on see, et porgandid kipuvad lõhenema ja kui juhtub, et muld on juba hästi külm selleks hetkeks, kui me hakkame porgandit koristama, siis tuleks kindlasti vältida päikeselist päeva, sest see temperatuuri erinevus, kui me võtame selle porgandi mullast välja ja päike paistab talle otse peale, siis eriti need Nantes tüüpi porgandid kipuvad lõhenema, et peaks siis proovima seda teha pigem siis pilves ilmaga. Ja porgandi, see pilt mulle lihtsalt, siit on halvasti näha, aga mulle õudselt meeldis see, kuidas need porgandid olid pandud siin toru peal. See oli hästi selline atraktiivne. Et mis siin nüüd valesti ei ole näha, on see, et need porgandid seisavad siin pealsetega. Et kuna pealsete kaudu aurustub väga-väga palju vett, siis kindlasti ei tohiks teha seda, et ma tõmban kõik porgandid maast välja, jätan need lehed sinna külge ja siis hakkan neid ära lõikuma. Et tegelikult tuleks teha nii, et ma tõmban mingi osa välja, lõikan lehed ära, siis võtan mingi osa, et nad ei tohiks seista lehtedega põllu peal. Lehtede kaudu väga palju aurustub vett. Ja porgand on väga õhukas ja koorega, nii et porgandi puhul on väga suur probleem see kuivamine. Pealse tüügas see on alati probleem, kui tootjatega rääkida, siis tootjate vaidlevad alati omavahel, üks ütleb, et see võib olla 1 sentimeeter, teine ütleb, et vähemalt 3, ütleme kuldne keskpea on 1,5 kuni 2 sentimeetrit võiks siis see pealse tüügas olla. Põhimõte on selles, et tegelikult kõik need lõigatud taimsed osad ikkagi kipuvad mädanema, eriti söögipeedi puhul, mis on hästi mahlakas. Et selles mõttes ei ole mõtet seda väga palju sinna külge jätta. Aga nii palju ikka, et me ei vigastaks seda juurvilja. Rääkinud oleme juba natuke sellest porgandi kibedusest, et siis peaks etüleenist teda eemal hoidma. Ja et kuidas siis säilitada niimoodi, et ta ei kuivaks ja et ta juuri ei teeks, siis ka kuldne kesktee, et mitte päris võib-olla umbsesse kilekotti panna, siis tulevad juured ja mitte ka päris lahtiselt. Et siin tootmishoidlas, kus muidugi on porgandid hästi palju, et see hoidla on ise nii täis seda porgandit, et seal on juba sellepärast õhuniiskus kõrgem. Et seal siis kasutatakse näiteks sellist varianti, et konteinerid on üksteise otsas ja nad on pealt kaetud
ütleme 3 laua ulatuses on kaetud kilega, et see pealt see vesi ei aura, aga samas siis siit laudade vahelt, külje pealt siis toimub ikkagi õhuvahetus, nii et päris umbsesse kilekotti ei tohiks panna. Osad ütlevad jah, et suhkrukott on hea lahendus. Või siis kui kasti, et siis kast pealt ikkagi millegagi natuke katta, sest porgand kuivab väga-väga kiiresti. Seda ma spetsiaalselt mahetootjatele ikkagi või mahekasvatajatele pean näitama, et me võtsime beta-karoteeni ehk siis seda kasulikku ainet porgandis ja tahtsime vaadata, kas siis on mahes rohkem või tavas rohkem ja oktoobrikuus, kui sai pärast koristust, siis oli põhimõtteliselt võrdselt, aga märtsis mingil põhjusel oli maheporgandis jäänud beta-karoteeni järgi palju rohkem kui, kas nüüd just palju rohkem, aga ikkagi rohkem kui tavaporgandis. Tegelikult on see stress, taim produtseerib vitamiini või mis tahes antioksüdandi selleks, et kaitsta ennast. Ta ei tee seda inimese jaoks, ta kaitseb ennast ebasoodsate tingimuste vastu. Kuna lõunamaal on ta niisugune mõnus elu, päike paistab ja üsna sageli tegelikult ka Lõuna-Euroopas võib-olla väetatakse rohkem, taimekaitset kasutatakse rohkem, siis tal on see üleüldine stress on väiksem. Mida veel on leitud, et näiteks askorbiinhappe kogunemist mõjutab päevaste ja öiste temperatuuride vahe, et mida suurem on see vahe, seda rohkem tekib askorbiinhapet ehk C-vitamiini. Et kui meil on vahel siin sügise poole, on hästi jahedad ööd ja hästi soojad päevad näiteks, et siis see nagu mõjutab. Sellega on seda põhjendada. Ja ikka, ega taim seda inimesele ei tee, tema ikka enda kaitseks ja kõik need antioksüdandid, mis taime kaitsevad tegelikult ka inimest. Et nii see paraku on ja nii, et kui me loome taimele väga head tingimused, siis taim muutub laisaks ja üldsegi ei tooda nii palju C-vitamiini näiteks, et teda peab natuke kiusama, aga mitte väga palju. Et kui ta hakkab juba ise ära surema, siis ta ka ei ole midagi toota. Mis meil siis veel on siin edasi? Söögipeet, et söögipeet on nüüd selle koha pealt natuke teistsugune juurvili, et tema ei taha nii madalat temperatuuri, kui tahab meil näiteks kaalikas, peakapsas, porgand. Et söögipeet on nüüd selline, mida võiks kokku panna kartuliga, sest kartul on siis ka meil selline, kes ei taha väga madalat temperatuuri, et kartul läheb meil magusaks, kui on temperatuur juba alla 2 kraadi, hakkavad moodustuma suhkrud. Ja peeti siis soovitatakse ka 2-4, sest kui peeti hoida 0 kraadi juures, siis võivad tekkida talle sisse niisugused mustad kogumikud, mis tekivad ka vahel pooripuuduse tagajärjel kasvuperioodil. Väga madalat temperatuuri peet ei taha, samas ta tahab ka kõrget õhuniiskust, nii nagu porgandki, et ta kuivab väga kiiresti, läheb pehmeks ja nätskeks, nii et säilitustaara koha pealt siis võib-olla samad soovitused, mis porgandi puhul. Siin on üks pilt, kuidas peeti säilitati Soomes suures kuhjas. Kuhjasid tehti vanasti Eestis ka, et tänapäeval peetakse seda väga ebakindlaks vahendiks, sellepärast et me kunagi ei tea, missugune talv meil tuleb. Ja kuhja tegemine on selline omaette tehnika, et see siin on lihtsalt väljas koormakattega üle tõmmatud, et see ei ole selline säilituskuhi. Et kuna koristada kaalikat, see on ka hea küsimus, sellepärast et kui kaalikas on liiga toores, siis ta on kibe ja kui ta üle küpseb, siis ta muutub kõvaks puiseks, et kaalikas tuleb koristada õigel ajal, see on alati selline, et tuleb hoida nagu tudengid vastavad, tuleb hoida optimaalsetes tingimustes ja koristada õigel ajal. Et kuna see õige aeg on, öeldakse, et see pealmine osa peaks olema õrnalt korgistunud ja alumised lehed hakkavad kolletuma. Aga see sõltub jälle sordist, mõni sort ikkagi seisab praegu veel täiesti rohelisena ja kolletu kuskilt otsast ja tuleks ikkagi maasest juba ära võtta. Nii et jälle sõltub sordist ja tunde küsimus. Kaalikaid vahatatakse tegelikult poodides, ma olen seda vahel ka näinud.
et kui kaalikat säilitada paar kuud, siis neid vahatatakse selleks, et see pealispind ei läheks pruuniks ja paar kuud ta hoiab seda kaalikat väga hästi, et sealt edasi siis tekib see, et sinna viljad sisse tekib see gaasikeskkond juba ebasobiv, kuna see gaasivahetus ümbritsevaga on häiritud. Aga kodus me ei hakka seda muidugi tegema. Et kaalikas ei ole etüleenitundlik, nii et kaalikat võiks muidu õunaga koos hoida, aga kaalikas annab õunale kaalika maitse, mis tähendab seda, et ikkagi teda õunaga kokku panna ei tohi. Ja muidugi kartuliga on sama asi, et kartul annab väga paljudele asjadele maitse. Ma olen korra elus söönud vaarikat, mida on hoitud kartulikeldris. Ja ma mõtlesin, et ei juhtu midagi, et ma teen moosiks, et talvel ma seda ikka ei tunne ja ma iga kord tundsin, kui ma sõin seda kartulimoosi, sest et tal oli nii tugev kartulimaitse. Et see oli lihtsalt ainult, ütleme vist mingiks 9 ööks olid viidud need vaarikad sinna keldrisse ja jahedasse ja neil oli nii tugev kartulimaitse. No kõrvits on jälle keeruline teema, sellepärast, et kõrvits on pärit meil Põhja-Ameerikast. Indiaanlased kasutasid kõrvitsat toiduks väga palju ja kõrvitsad tahavad meil ka soojemat säilitamistemperatuuri, ehk siis kõrvitsale tegelikult sobib see mingi 12-15 kraadi. Aga kõrvitsa koristamine on probleemne. No mingil hetkel meil ei ole valikut, me peame kõrvitsa ära koristama. Aga suve poole siis koristusküpsus öeldakse niimoodi, et kõrvits muutub tuhmiks. Koor muutub tuhmiks siis, kui ta on koristusküps ja kui kõrvits on niisugune selline särav ja läikiv, siis ta on toores. Ja teine asi on siis muidugi see varre osa, et kui vars on rohtne, siis ta on ilmselgelt toores ja kui vars siis peaks nagu olema puitunud. Et siis ta peaks olema koristusküps, sest kõrvits siis küpseb hiljem veel järgi. No kõrvitsad praegusel ajal võib-olla on päris hea hoida näiteks kuskil, kellel on garaaž, et ongi see temperatuur umbes 12-15 kraadi võib-olla ja õhuniskus niimoodi 50-70%. Et kõrvits ei taha väga niisket, kabatsokk, suvikõrvits tahab niisket. Et suvikõrvits kuivab, aga sellel talikõrvitsal on siis selline paks koor, et tema tahab pigem kuivemat, tema läheb mädanema, kui tema on väga niiskes. Söögisibul ja küüslauk on jälle omamoodi teema selles mõttes, et nemad tahavad küll madalat temperatuuri tegelikult ja samas tahavad kuiva õhku. Seda on ka väga raske saavutada. Ja hoidlates kasutatakse selleks siis niiskuse imajaid. Et kui õunahoidlas kasutatakse niisutajaid, siis sibulahoidlates kasutatakse niiskuse imajaid või eraldajaid selleks, et see õhuniiskus siis nii kõrgele ei tõuseks. Ja söögisibula koristamisel öeldakse, et kui me tahame säilitada sibulat, siis pikka aega, siis me peaksime koristama ta ära siis, kui pooled pealsetest on lamandunud. Et tavaliselt inimesed ootavad, kuna praktiliselt kõik pealsed on lamandunud ja siis koristavad. Aga sibula puhul on see häda, et siit läheb sisse hahkalitus siit sibula kaelast ja eriti täna aasta, kui on hästi vihmane ilm, siis poest tuleb ka alati katsuda seda sibula kaelas on esimene, mis läheb pehmeks, see tähendab seda, et hahkalitus on sealt sisse läinud. Ja selline sibul ei säili. Et kui me koristame sibula niimoodi, et me tahame hoida teda ainult paar kuud, no siis me võime koristada teda ka hiljem, siis kui pealsed on juba langenud maha. Soojades maades jäetakse sibul põllule kuivama. Et tegelikult on see mugav selles mõttes, et kogu selle pealse massiga seda sibulat transportida on ju väga kallis ja parem on siis oodata, kuna see roheline mass, et õhku aihtub. Aga siin on pildid Soomest, kus seda ka tehti. Soome ei ole sugugi soe maa, aga sealne sibulakasvataja tegi seda ka, et tema ütles, et temal ei ole nii palju ruumi, et kogu seda rohelist lehemassi kuhugi sisse tassida ja tema lasi sellel ka põllu peal ära kuivada. Aga
ma olen lugenud, et põllul kuivatamiseks peaks olema temperatuur väljas 24 kraadi. Ja kui me võtame meie augustikuu, no mõnikord meil on isegi 24 kraadi, aga see august meil vist polnud ühtegi päeva, kus meil oleks olnud 24 kraadi, et ühest tükist ainult sadas. Ja selles mõttes sellise vihmase ja külmaga ei tasuks seda porgandit sibulat sinna põllule jätta. Et tuleks ta viia siis kuskile õhurikkasse ruumi kuivama. No kõige ideaalsem on kuivatada teda soojas, hea ventilatsiooniga ruumis, kui siis õhuniiskus oleks kuskil 60–70%. Väga kuivaks ei soovitata ka kuivatada seda õhku selles mõttes, et siis võivad sibulad hakata lõhki minema. Et no, kodustes tingimustes tegelikult üsna sageli ikkagi kuivatatakse kuskil kuuri all ja no, kellel jõud peale hakkab, tuuakse päikselise ilmaga õue päikse kätte. Et see on ka täiesti adekvaatne ja niimoodi seisavad need sibulad ka, et midagi hullu nendega ei juhtu. Aga kellel on võimalik siis kütta mingit ruumi, siis mõnda aega võiks sibul olla sellises soojas ruumis. Kodustes tingimustes muidugi säilitatakse sibulat, nagu siin on Peipsiäärsed palmikud. Üsna sageli vanaemad säilitasid toas pliidi kohal, nii et see 20–30 kraadi ja kuiv ruum, oluline on just see, et ta peab olema kuiv. Kui selles sooja juures on kusagil niiske, siis ta hakkab ka väga kiiresti riknema. Aga kui on soe ja kuiv, siis ta seisab ka ilusti. No kibedad sibulad isegi seisavad tegelikult märtsikuuni, ma olen näinud. Et päris suurtes hoidlates tegelikult säilitatakse sibulit ikkagi külmas, sest mitte keegi ei jõua kütta mingit tohutut hoidlat 30 kraadi peale kogu aeg. Et siis hoitakse sibulat samamoodi kuskil 0+1 kraadi juures. Ja seisab ka väga hästi. Küüslauk, jälle probleemne kultuur selles mõttes, et kuna on õige aeg koristada, öeldakse, et see liitsibul peab olema korralikult välja kujunenud ja kui me koristame liiga vara, siis sibula peal on kattesoomuseid, selle küüslaugu peal kuskil 9 kihti. Meil on väga raske seda kuivatada. Kui küüslauk on juba koristusküps korralikult, siis need pealmised kihid langevad ise ära. Et neid kattesoomuseid jääb kuskil 2–3 kihti ja siis on meil seda küüslauku lihtsam kuivatada. Ja tavaliselt selleks ajaks on siis kuskile alumised lehed on kolletunud, ülemised lehetipud hakkavad ka kolletuma. Kui me jääme küüslaugu koristamisega hiljaks, siis küüslaugud pudenevad laiali, siis me saame ainult ühe gruppa kümned. Need seisavad ka mõnda aega, aga siiski oluliselt vähem. Ja küüslaugu kimbutab roheallitus. Et kui te olete saanud sellise küüslaugu, et te vaatate, et pealt on korralik küüslauk, võtate kätte ja midagi imelikult kerge on. Raputate seest ainult kõsiseb. Et siis on tegemist roheallitusega, mis on ära söönud kogu selle küüslaugu ja seal sees on siis need roheallituse eosed. Kuna roheallitus on väga mürgine hallitus, siis see küüslauk tuleks ruttu ära visata ja teda üldse mitte avada selles mõttes, et see on tegelikult käega tunda. Kui ta on kerge, siis seal niikuinii midagi söödavat sees ei ole. Aga kui ta on lihtsalt kuivanud, siis ka juba külm suulises? Jah, kui ta on lihtsalt kuivanud, aga üsna sageli on see, et tegelikult ka need väiksed esimesed pruunid laigud viitavad sellele, et tal on ikkagi haigus kallal. Väga paljud soovitused on kuivatada koos lehtedega, aga see on sama lugu, mis sibuladagi, et see on lihtsalt väga töömahukas. Et põhimõtteliselt ma pean ju kütma kogu seda ruumi, mis kuivatab seda lehte, mille ma viskan niikuinii minema. Et selles mõttes võib ikkagi tootmises teevad kõik seda ja võib ära lõigata juured ja lehed enne kuivatamist. Ei ole vaja seda suht lehemassi kuivatada. Siin on näha sellised korralikud küüslaugud, et lõigatud siis ära pealsed ja juured. Juured ei tohi jääda sinna. No tegelikult kui ise enda jaoks seda küüslauku hoida, sest mingil hetkel nad pudenevad niikuinii ära, kui nad on ära kuivanud ja ega see midagi ei tee, aga kaubandusliku välimuse mõttes ei ole hea, kui see punt seal niimoodi all ripneb, et ikkagi lõigatakse ära. Ja küüslauku kui kuivatada, siis kuivatada tuleks seni kaua, kuni ta on käe vahel tunda, et ta on täiesti kõva. Et
ta ei tohi tunduda niiske või pehme. Et see on jälle selline tunde küsimus. Tegelikult ta kaotab 20–30% oma algsest massist kuivamise käigus, nii et ta kuivab ikka päris ära, päris kõvaks kuivab. Hoidlates siis samamoodi säilitatakse, küüslauk on nüüd üks väheseid selliseid köögivilju, mille kuivaine sisaldus on väga suur ja selle tõttu küüslauku võib säilitada isegi -3 kraadi juures, öeldakse. Ja Eestis on üks tootja, kes kavatseb seda sellel aastal katsetada. Ma tahaks näha siis kevadel, kas see -3 on olnud nagu okei või mitte, selles mõttes, et see on selline natukene tulega mängimine. Et milleks on hea, on just väga paljud patogeenid tegelikult ei suuda, ka seesama roheallitus öeldakse, et ta ei suuda areneda isegi alla 5 kraadises temperatuuris, aga no ma olen näinud teda hoidlates ka siis, kui temperatuur on väiksem, nii et ta on ilmselt mingil hetkel lihtsalt juba olnud seal olemas. Et patogeenide mõttes on hea, kui on -kraad ja kui küüslauk seda talub, siis miks ka mitte. Aga kodustes tingimustes võib siis jälle hoida küüslauku ka soojas ja kuivas kohas. Kindlasti ei sobi küüslaugule näiteks mingi garaaž. Et kui külm, siis külm ja kui soe, siis soe, aga mitte midagi vahepealset, sest see 5–18 kraadi öeldakse, et siis küüslauk läbib kiiresti sügavpuhkuse faasi ja hakkab kasvama. Tema jaoks saabub kiiresti järgmine vegetatsiooniperiood ja ta olete näinud küll, kui küüslauk läheb kevadel kasvama, ta hakkab kasvama. Nii et kas soe või külm. No aedmaasikate kohta muidugi kehtib ikka see reegel, et mida värskemalt neid süüa, seda parem. Et neid saab säilitada ja tänapäeval on juba väga hästi säilivaid sorte ka Eestis olemas. Üks neist on Sonata, mis on siin pildi peal. Aga ega see maasikas säilitades paremaks ei lähe. Siin on Sonata taimi. Sonata taimi saab siit samast Tartu lähedalt on Maarja Kase talu, kes igal aastal toob Hollandist Rigo taimi ja müüb neid ja müüb Sonatat ja polkat. Ja kui te tahate endale head moosimarja, mida sügavkülma panna, siis tasub kasvatada polkat, sest polka on ka seest hästi punane ja sellest saab hästi ilus punane moos. Aga kui te tahate sellist hästi säravat, suurt ja värsket söögimarja, siis Sonata on ka päris hea sort. Ja ta on väga viljakas ja kui teda tervelt külmutada, siis ta ei vaju pärast niimoodi lössi nagu polka. Et Sonata on heleda, ta on seest hele ja sellepärast moos ei tule temast ilus, tuleb siuke hele moos nagu mannavaht, et üldse ei ole ilus. Nii et moosiks sobib polka paremini, aga Sonatat võib ka täiesti söömiseks muidu kasvatada. Nii, no, nagu ma ütlesin, maasikate säilitamise juures me oleme teinud katseid päris mitmeid aastaid erinevate sortidega. Siin on seda hästi näha, tegelikult näevad väga ilusad välja, 12 päeva säilitatud Sonata maasikas. Jumala ilus nägi välja. Aga süüa, jah, süüa tahaks midagi muud. Selles mõttes, et siin on nüüd ka sensoorse analüüsi tulemused. Me lasime inimestel hinnata seda maitset, mis oli 12 päeva säilitatud maasikate maitse ja kui me nüüd vaatame siin sorte, Honeo ja Sonata ja polka, siis Sonata oli kahtlemata neist kõige parem. See roheline osa siin on siis hea ja väga hea vastanud kokku. Et see roheline osa siin on kõige suurem. Kui me vaatame siit Honeojat, siis no siit tuleb juba väga halb ja halb, eks ju. Ja polka jääb siis sinna kusagile vahepeale, nii et polka tegelikult ikka 12 päeva on liiga palju. Ja mis nendega juhtub, on see, et nad lähevad hapuks. Et see suhkur kaob nagu ära ja maasika maitse on hapu peale sellist pikaajalist külmast säilitamist. Et kodustes tingimustes paar päeva külmkappis on võimalik, midagi ei juhtu, aga pikalt säilitada ei ole mõtet. Lavaarikaga tegelikult sama lugu.
ja need on need vaarikad, mis ma tahtsin teile näidata, mis ma tahtsin teile pakkuda. Ma saan need lõpuks ringi lasta, neid võib maitsta ka. Et ma ei tea, kas keegi kasvatab polkavaarikat. See on sügisene vaarikas, see on taasvilju, need on täiesti eestimaised, täna korjasin. Ja täiesti mahedad, täiesti pritsimata, ühtegi ussi ei ole, sellepärast et vaarikamardikas sellel ajal ei lendle, kui see maasik või see vaarikas õitseb. Nii et väga hästi sobib maheaeda kasvatamiseks. Ta on remontantne ehk taasvilju sort, mis tähendab seda, kui teda ei lõigata maha, siis ta kannab suvel 2-aastasel varrel ja sügisel 1-aastasel varrel. Aga kõik tootjad teevad selle, et lõikavad ta kevadel täiesti maani maha, siis ta tulevad nüüd 1-aastast varrel ja need hakkavad kandma augustis. Praegu muidugi oktoober ja ta ei ole nüüd ülearu maitsev enam. Et ta on ikkagi selline happu, sest päikest ju ei ole. Aga augustis on ta väga hea ja see on tõesti nagu lastega perele on see suurepärane asi selles mõttes, et augusti lõpus ei ole ühtegi marja enam. Et kui on õunaaasta, siis on õunad, aga tänavasta pole paljudes kohtades õunu ka ja siis see on selline väga tänuväärne asi, mis on lastel lihtsalt oma aiast suhu pista ja teda on väga hea panna sügavkülma pärast tortide peale. Et väga hea asi tõesti ja inimesed ei ole veel harjunud sellega, et sellist vaarikat saab Eestis kasvatada ja miks ta on hea, on see, et kui ka külm tema võtab või kui jänesed tema pungad ära söövad talvel, siis kuna ma lõikan ta maha kevadel ja ta kannab 1-aastasel varrel, siis temaga ei juhtu mitte midagi. Et see ei mõjuta saaki, sest näiteks Glen Ampel, mis on suvel kandev vaarikas, et see saab meil siin Lõuna-Eestis sageli külmakahjustust ja mõni aasta me ei saagi saaki, sest tema kannab 2-aastasel varrel. Et tal peab see varst talvituma, see kandev varst. Ja teine asi muidugi see ussi probleem. Et on inimesi ka täiskasvanud, kes ei söö vaarikamoosi mitte kunagi, sellepärast, et seal on ussid. Ja kindlasti, kui mina teen ise metsvaarikast moosi, siis alati on seal mõni uss sees, vabandage väga, aga mul ei õnnestunud kõiki eemaldada seal. Et selles mõttes see on hea vaarikas, et see tõesti ei ussita. Ja seda ei ole vaja pritsida. Selle tõttu ei pea seda pritsima, sellepärast võib teda ka julgelt näiteks praegu turu pealt osta, et ega siis tootja ei ole ka rumal, ega ta ei raiska mürki sinna, kuhu teda vaja panna pole. Et samamoodi on astelpaju Eestis. Vahet pole, kas ta on mahe või tava, nii teda keegi ei pritsi. Mustikat eriti keegi ei pritsi. Õunu pritsitakse väga vähe. Mida pritsitakse palju köögiviljad, sellepärast, et ise teate, mis kapsast järgi jääb. Kui ei hoolitse või kusikis järjekorda. Et selles mõttes on ta tõesti üks asi, mida ma maheaaditele soovin. Vaarika säilitamiskatsed, et vaarikas on ikkagi väga kiiresti riknev vili ja me võime temaga proovida seda imet teha, aga kuskil mingisuguse 3-4 päeva pärast on tavaliselt ikkagi esimesed vaarikad, mis lähevad hallitama. Et vaarikas hakkhallitus nakatab neid osavilju juba kasvamise ajal, nii et tavaliselt me korjame ära vilja, millel on latentne nakkus juba sees ja hoidlasse areneb edasi. Aga milles seda eest vaarikat istutatakse maha, esimest korda? Et ükskõik sügis on ikka kevadel? Parem on ikka kevadel istutada. Et kevadel neid taimi ka tuuakse Hollandist ja istutada tuleks ta meetrise vahega, sest ta ajab endale sellise suure puhma. Nii et üldiselt üldse ma arvan, et see puudutab ka ilutaimi, et tegelikult Eestis ikka alati parem istutada kevadel. Sest keegi tea, milline see talv tuleb ja missugune, mis ta siis järgi jääb pärast. Ja ega ta väga hea juurduja ei ole, et selles mõttes ikka kevadel. Ja mida ta tahab hooldusest, kui on ikka põuane, siis ta tahab kastmist, et vett tarvitab kõvasti. Ja ilmselt mõne aasta pärast võiks väetist ka ikka anda mingit orgaanikat. Et selles mõttes natuke hoolt ta tahab, aga taimekaitse koha pealt on üsna hooleta. Tegelikult kurgist me rääkisime juba ka, kurgist, tomatist ja paprikast.
et siin on mõned pildid lihtsalt, mis saab kurgist siis, kui hoida teda kõigepealt siis 12 kraadi juures ja siis toas ja siis 5 kraadi juures ja siis toas. Et tegelikult ikkagi kurk ei taha seda külmkapi temperatuuri pikka aega saada. Nii, tomatid. Et tomatitega, mul ei ole seda lõhki lõigatud tomatipilti, et see küps roheline faas on tomatil siis, kui me lõikame tomati pooleks ja seal on seemnete ümber niisugune seleetaoline moodustis ja seemned ei lähe lõikamisel katki. Et kui me lõikame tomati katki ja seal ei ole seda seleetaolist moodustist ja seemned lähevad ka lõikamisel katki, siis on see tomat tegelikult liiga toores, ehk ta pole koristusküps, ehk ta ei valmi järgi. Noh, muidugi me ei saa niimoodi kõiki tomateid lõikuda pooleks, aga mõnda me võime lõikuda, et otsustada, et kas ta on koristusküps sellel hetkel, kui meil on hädasti vaja seda rohelist tomatit koristada. Alati on mõttekas koristada punane, kui see on vähegi võimalik. Ja neid säilitatakse siis erinevalt ka, et mida punasem tomat, seda madalamat temperatuuri ta kannatab ja mida rohelisem tomat, seda soojemat ta tahab selleks, et küpseda. Et see on loogiline. No siin on näha jällegi tomatitel siis madala temperatuuri kahjustused, et kuiv laiksus kahjustab tomateid, kui neid on säilitatud liiga madala temperatuuri. No, mingil hetkel, kui tõesti nad on pikka aega olnud juba liiga madala temperatuuri, siis nad ei valmigi järgi. Seda on vahel ka poes näha, et nad on sellised imelikud laigulised tomatid. Et ilmselt on neid liiga kaua hoitud külmas ja siis nad ei küpse pärast. Et värviliste paprikate puhul siis on nõutud, et vähemalt 50% viljast oleks värvanud, siis võib ta ära koristada. Et siis ta saavutab ka endal need korralikud sensoorsed omadused, et ta kõlbab süüa. Ja sellist paprikut on suhteliselt keeruline Eestis kasvatada muidugi, sest meie vegetatsiooniperiood on lühike. Säilitamiseks siis 7 kraadi. Paprika hirmsasti kuivab. Ja poes on põhiline häda, et paprikad on närtsinud, ta on pehmed, ta on koledad. Teine asi on see, et kui need on hoitud liiga külmas, siis nad lähevad pehmeks, aga nad ei ole kuivanud, nad on lihtsalt pehmed. Ja seda tuleb ka ette, nii et paprika kvaliteediga on väga suuri probleeme poodides. Nii, see on nüüd närtsinud paprika. See on lõhenenud paprika. Ja võt see on liiga madalas temperatuuris hoitud paprika, et siit võib-olla ei ole seda hästi näha, aga ta läheb pehmeks. Ta on natuke kortsus ka, aga ta on ikkagi teistsugune kui see kuivanud paprika. Et kuivanud paprikal on sellised suured vaod, et on näha, et on kaotanud palju vett. Aga liiga madalas temperatuuris hoitud paprika on nagu natuke vedel katsuda. Lillkapsas ja brokkoli. Et ka sellised kultuurid, mis säilivad meil suhteliselt lühikest aega, mõlemad on etüleenitundlikud, ehk siis tuleks eemal hoida nendest viljadest, mis etüleeni eraldavad väga suurtes kogustes ja peaks neid hoidma madalal temperatuuril mõlemad ja kõrge õhuniiskuse juures. Nii et see aasta me Altlauri talust mahebrokkoliga tegime ka katseid, proovisime erinevates kilekottides säilitada makroperforeeritud ehk siis suurte aukudega kilekotis ja täiesti tihedas kilekotis. 2 nädalat säilisid väga ilusti +5 kraadi juures näiteks aukudega kilekotis, nii nagu see talu ise ka enda brokolit hoiab. Nii et kuivamise vältimiseks külmkappi võiks ka panna kilekotiga ja kilekott jätta kas pealt lahti või teha väike auk sisse. Et igatahes säilib kauem, kui siis ilma kilekotita kipub ära kuivama. No, lillkapsa puhul, kui on liiga soe, siis lillkapsas tulevad peale pruunid laigud, hästi kiiresti läheb pealt mustaks või pealt pruuniks. Teine asi muidugi mehaanilised vigastused, mis ka avalduvad laikudele.
nii brokoli kolletub, sellest rääkisime ka. Ja tegelikult see, et nad on mõlemad etüleenitundlikud, lillkapsa puhul on see selline eriti varjatud selles mõttes, et kui lillkapsast hoida kinnises kilekotis ja seal etüleeni sisaldus tõuseb ja CO2 sisaldus tõuseb, siis mingist hetkest alates tekitab see lillkapsale niisuguse kahjustuse, mis ilmneb alles pärast keetmist. See pidavat olema see lillkapsas minema halliks ja olema paha lõhnaga. Ma ei ole ise ei ole täheldanud sellist asja, et lillkapsas läks halliks ja paha lõhnaga, aga kirjeldusandmetel on see nii. Peaaegu täpselt, natuke kiireks läks. Säilitamise koha pealt. Ma ei tea, kas nad ei kannata, aga neil ei ole vaja. Et valgust on vaja lõikeliine säilitamiseks. Aga ma ei arva, et säilitamisel oleks vaja valgust kellegi neist. Kui kotile läks võimalik teha? Ma ei usu, et see ka midagi halba teeb, välja arvatud kartulis, mis läheb roheliseks. Aga jah, ma ei usu, et see midagi halba ka teeb. Midagi peale tõmmata kartulile, midagi peale roheliseks. Kui Pepi läks 2 nädalaga mädanema? Liiga hilja korjasite. Pepi on selline, et kui tegelikult tuleb ta korjata ära, kui ta täitsa kõva ja roheline, kui te tahate teda hoida. Ma oleks just nädal-2 korraga sööju ära. Jah, et selles mõttes võib Pepiga niimoodi teha, et korjata kõva ja rohelisena osa ja panna säilima, siis ta küpseb tasapisi järgi ja osa siis võtab puu otsast see süüa, sest jah, ta kipub, kui ta variseb, siis ta kipub juba seest mädal. Nende kõigi maitserohelistega on see, et kindlasti tuleks nad pakkida mingisse materjali, mis hoiaks seda õhuniiskust. Esimene asi on, et nad närtsivad ära. Et võib hoida otsapidi, näiteks kui külmkappi panna ka otsapidi vees ja siis veel mingi kilekott peale, et ta ei närtsiks. Välja majapidamispaberi sees kilekotis. Või siis toidukile siis näiteks niimoodi, et otsad on lahti. See on ka tavaline, mida tootjad teevad rohelise sibula ja peterselliga. Ainuke, mida nüüd külmkappi ei tohi panna, kindlasti on basiilik. Basiilik ei taha alla +10 kraadi jälle. Et basiilikul kaovad maitseomadused ära, ta läheb mustaks. Et basiilik on ka meil selline, mis tahab soovi. Aga neid on närtsinud rohelisi ju enam ei tohi süüa või? Ei, ma arvan, et see ei tee midagi halba, selles mõttes, et me sööme neid ju ka kuivatatud. Et see, mis sealt ära kaob, on vesi. Vitamiine sama palju kui selles, kes on külmunud, on sügavkülmas, aga selles on kuivatud. Sügavkülmutamise kohta on tehtud analüüsi, on leitud isegi sügavkülmutatud marjadest rohkem näiteks askorbiinhapet kui värskest, sellepärast, et rakud on katki nähtavasti ja sealt tuleb lihtsalt rohkem välja. Et kui kiiresti külmutada ja kiiresti sulatada, siis see on kõige parem. Et siis säilivad need kõige kauem vitamiinid. Ja muidugi, mida ei tohiks teha, ei tohiks kloppida sisse õhku. Et kui toormoosi teha, siis mida vähem seda õhku sinna sisse kloppida, seda parem. Võimalikult niimoodi, no ma ei tea, pudrunuiaga saab tasakesi purustada niimoodi, et kõik need blenderid ja asjad teevad tegelikult selle, et klopivad sinna sisse tohutult õhku. Et see hävitab, õhk hävitab askorbiinhappe väga edukalt. Ma olen seda kogenud laboris ükskord tudengitega, kui üks väga usin tudeng hakkis õunu analüüsi jaoks hästi hoolega. Ma käskisin keskmise proovijaks, et tuleb ikka ilusti võtta siit ja sealt ja niimoodi, et kõigist sektoritest. Ja seal ei olnudki askorbiinhapet selles õunas.
mõtlesime tükk aega, mis jama see on. Ja siis me saime aru, et tudeng oli lihtsalt nii hoolega hakkinud õuna, et see õhuga kokkupuutes see C-vitamiin lihtsalt lagunes. Nii et lastele ka parem on, kui nad ise söövad õuna, ise hammustavad, ei ole vaja lõikuda valmis, ei ole vaja riivida, et ise süües kõige kasulikum. Kas organitid, ütleme, võib maas hoida, ütleme, kuni külma või tulebki siis üles võtta, et see muudab enam mingeid omadusi? See muudab teda magusamaks. Ta kogub suhkruid, et tegelikult hoitaksegi viimase minutini